Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. NCCR, dati na a gaan bigi kantoo di e luku sani fu rampenbestrijding a ini Saanan. Dan den tyai kon a fesi taki baka di den be kisi bosikopu taki na 13 dei fu oktober di pasa de, den si oli a ini Saanan liba, da den meke wooko fu a pisi de. A kon soi taki a oli de wai go palaki na sikin tokotoko nanga taa taa sani di de na a sikin wataa. A ini wooko makandii nanga Maritieme Autoriteiten Suriname nanga NIMOS, da den meke wooko fi en, den sende wan pisi fu a wataa de, kisi a wataa sende go na laboratorium go meke ondoosuku, en den sende ala sani gi Openbaar Ministerie, dati na kuutu bakaa, fu taki abaa a pisi toli ya go moo faawe. Na tapu sata 21 dei fu oktober di pasa de, da a ini Nickerie da a project bigin pe den o verwerk a padi kafton energie. Dati na te den sani alisi, dan den sakasaka fi en di e fika di den be e boon e tyai problem gi sama na anda, dan den o ontwikkel energie, stroom anga a pisi sani de. A project de, president Santokhi seti en, a go wei a bord fu a bedrijf de na Nickerie. Na so a tyai kon a fesi, a tyai kon a wan bun sani di o pasa nownow a ini wi Saanan kondee. Na tapu feeda 21 dei fu oktober di pasa de, da a ini Nickerie president Chandrikapersad Santokhi legaliseer a backtrack route, dati na a abaa di den pikin boto e abaa komoto a Saanan gwe na Guyana, da ai kon baka. A pisi toli ya be de wan sani pe controle no be de, na kowownu ala sama be e abaa e du sani enke fa den wani. Ma nownow so da gaanlanti teke a sani ya, en a seeka en poti enke fa a mu de. President Santokhi tyai kon a fesi taki a de wan belangrijke sani gi ala den tu kondee, bika da ala den tu kondee sa abi voordeel a ini a sani ya so, den sa abi wini a ini a sani ya. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.